Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотлӑ воспитани пама, чӑваш халӑхӗн культурипе, эктерлӗхӗпе паллаштарма ятарлӑ концепци хатӗрлесшӗн. Тӑван халӑх историне тӗпчекенсем валли Шупашкара 550 ҫул, чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗлпе Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн грантне уйӑрма палӑртнӑ. Ун пирки паян Михаил Игнатьев правительство членӗсемпе ирттерекен канашлура пӗлтерчӗҫ. Хӗллехи ҫил-тӑвӑл, тӑманлӑ ҫанталӑк ҫул-йӗр ӗҫченӗсен тимлӗхне тӗрӗслет. Телее, Шупашкарта йывӑрлӑхсем ҫукпа пӗрех. Кашни подрядчик хӑйӗн ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлать. Тавлаштаракан лаптӑксем пирки те ку манӑн мар, санӑн тирпейлемелле теесси ҫук. Анчах урамри тирпейлӳҫӗсем ҫитменни сисӗнет. Шупашкар районӗнчи Йӑлӑмра «Автодор» сервис ӗлкӗрсе пыраймасть. Ҫавна пула ӑна темиҫе хут та асӑрхаттарнӑ. Муркаш районӗнче вӗсем ҫав-ҫавах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ-ха. Михаил Игнатьев шанӑҫран тухнӑ, ӗҫе ҫиелтен пурнӑҫлакан подрядчиксене ятарлӑ списока кӗртме сӗнчӗ. Пӗтӗмӗшле ҫул-йӗр фондӗнче укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ, 2 миллиард тенкӗ таран. Ҫул ҫине сапмалли хутӑшсен саппасне те хатӗрленӗ. Тӗп юсав ӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫланӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, тӗнчере саккӑрмӗш хут иртекен Раҫҫейри транспорт форумра та ку ыйтӑва ҫӳллӗ шайра сӳтсе явнӑ. 2018 ҫулта футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртнӗ тӗле федераци ҫулӗсем пӗрремӗш категориллӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫул айккисене, вӗсен тавралӑхне тирпей кӗртме хушрӗ Михаил Игнатьев. Ҫитес вӑхӑтра журналистсемпе пӗрле автозаправкӑсене ҫитсе унти тасалӑха, йӗркене тӗрӗслеме шантарчӗ. Ҫавна кура фото тата видеосӑнав тытӑмӗпе хӑвӑртрах тивӗҫтерме хушрӗ вӑл. Ҫитес икӗ ҫулта ҫак ӗҫе вӗҫлемелле. Шалти ӗҫсен министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен вӗсем ҫапла майпа аварисен шутне чакарасшӑн, ку проектӑн хӑй хаклӑхӗ те йӳнелме пултарать. Хӗллехи вӑхӑтра пурне те канӑҫсӑрлантаракан тепӗр ыйту – грипп тата вирус инфекцийӗ сарӑлни. Республикӑра прививка тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. 350 пине яхӑн ҫын хӑйсен ирӗкӗпе вакцина тутарнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай нумайрах. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра пурӑнакансем хушшинче инфекцие пула пулӑшу ыйтакансем самай пулнӑ ӗнтӗ. Ялта пурӑнакансем хуларисенчен сывӑрах. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.